Televidente, felis atardi. Nos ta interumpi nos programacion regular den e momentonan aki pasobra nos ta aki mes dilanti gabinete di Su Excelencia Gobernador di Aruba, Señor Alfonso Boekhoudt. Caminda den e momentonan aki dos formador di e siguiente gabinete ta presente aki y den e momentonan aki nos ta hayando tur indicacion cu e reunion lo a termina. Manera ta indica caba durante e ultimo dianan e formacion tabata yegando na su parti di conclusion y awor aki tabata e bishita cerca su Excelencia Gobernador Señor Alfonso Boekhoudt caminda cu a hiba tur e documentonan di screening. Un rato pasa nos a hiba entrevista tambe cu Señor Rene Baba Herdey cual a wordo nomina como e siguiente gevolmachtige minister. Caminda el a menciona tambe cu despues cu e gabinete sinta ta inicia e proceso tambe di screening. Tambe nos a hiba un entrevista hunto Cu locual ta trata señor Arthur Dowers cu a indica en berdad e ta un candidat minister y ta en espera pa mira locual ta trata ora ta yega e punto di huramentacion y na e momento ey lo ta papiando di e ministerio. El a duna indicacion tambe cu avp ya caba tin un cantidad di ministerio asigna pa e partido, pero e no kier a duna indicacion cua ta e ministerionan cu su persona ta wordo nomina p'e como candidat minister. Pa conclui den tur e tres entrevistanan aki, nos tabata tin entrevista tambe cu señor Wendrick Cecilia cu ta e lijsttrekker di partido avp. Awoki nos ta wak salida di e dos formadornan, señora Gerlin Croes como tambe señor Mike Eman. Awor aki si, awe si nos ta bay a local ta trata e nombernan di ministernan Ku ta wòrdu duná ku nan nòmber komo tambe e kartera ku nan lo ta representá. Felis atari formadornan a konta nos. Kon bai? Felis mainta. Sí, un bon tardi na komunidat di Aruba, bon tardi na kada un di bosonan. Nos por konfirmá ku e ronda di formashon pa un gabinete nobo pa Aruba a wòrdu finalisá. Ku esaki tambe Aruba lo konosé un gobièrnu nobo e siman aki ainda, djobièrnè awo, i nos ta hopi kontentu kon e proseso a enkaminá. Nos ta hopi kontentu ku e kombersashonnan ku nos a tene awe ku gobernador. Gobernador a risibí for di nos e akuerdo òf lokual ta e programa di gobernashon, e repartishon di ministerionan. Nos a besprek tur lo nesesario di e proseso. Y asina nos por bisa cu nos a finalisa lo necesario pa nos por bisa Aruba oficialmente cu lo tin un gabinete nobo. Ken ta e ministerionan? Si, ta pasa pa señor Eman, e lo comparti esaki. Si, nos tin, si, nos tin minister, ya, boso servidor, minister president Mike Eman, boso conoce, cu ta bay haci Algemene Zaken Y algo diferente bia aki ta bay haci natuur y cultuur hunto cu Algemene Zaken. Bou di esey di natuur tambe logisch nos milieu. Nos tin minister tambe algo nobo cu nos tin un ministerio di Koninkrijk Relaties cu señora Gerlien Croes ta bay carga hunto cu Onderwijs, Jeugd, Innovatie y Sport. Nos tin Minister di Financiën, Economische Zaken y Primaire Sector cu ta señor Geoffrey Wever, tambe un cartera hopi hopi importante. Nos tin pa locual ta trata turismo, transporte en arbeid Minister Wendrick Cecilia. Nos tin pa locual ta trata Volksgezondheid, Sociale Zaken, Ouderenzorg y Verslavingszorg Dòkter Anders Mervin White Ras. Nos tin un ministerio ainda ku nos awe no por anunsiá. Nos por bisa si kiko e portefeuillenan ta, ku ta Minister di Infrastructuur, Energie i Telecomunicatie, pero e minister ku nos a te drag voor pa esaki no a keda kla ku su screening. I nos tin Minister di Justitie, Integratie i Openbaar Vervoer ku temporalmente lo hasi esunnan tambe di Infrastructuur, Energie i Telecomunicatie, ku ta Doctorandus Arthur Dowers. I nos tin kanando den screening den momento aki pa Gevolmagte Minister señor Rene Herdé. Nos ta kere ku nos tin un ekipo hopi fuerte di ministernan ku tin tanto e sentido di inovashon i renovashon ku Aruba ta deseá, algu sigur ku ta profilá hopi serka Partido Futuro i nos tin serka e ministernan di avp tambe un liña hopi fuerte ku e sentimientonan ku tin den nos pais ku mester hasi algu ku pobresa, ku poder di kompra den nos komunidat. Nos ta sinti ku e dos pensamentonan aki di inovashon, renovashon, hiba Aruba na un otro plano. y tambe di un generacion nobo ta fuerte representa den e programa di gobernacion y tambe e tema di con nos ta bay percura pa esnan di menos recurso den nos pais, con nos ta bay evita mas pobresa y cuminsa saca nos hende for di situacionnan dificil, con nos ta bay crea bibienda bon pa nos hendenan y tur esaki naturalmente den cuadra di bon relacionnan. Nos ta bay tin un ministerio di Koninkrijk Relaties ta bia aki. Anteriormente e tabata kai bou Algemene Zaken, awor el a bira un ministerio riba su mes ku por bai spesialisá. Mi tabatin e honor durante di ku mi tabata minister presidente anteriormente di a krea un departamento ku tabata hasi esaki, ku tabata buk. Lamentablemente esei no a kontinuá e último tempu, pero awor nos ta hasi un stap mas leu ku minda un persona ku a yega di dirigí i yuda dirigí huntu ku E futuro sekretaris di Ministerat Indra Duarte, e Beuk organisatie aki e awor ta haña un ministerie. Dus nos tin hopi konfiansa ku e gobièrnu aki tin e talentonan, tin esnan ku kier dediká nan mes na sirbi e pais. A kontinuá ku e plan tòg di formashon despues awor aki serka gabinete di su ekselensia gobernador apesar di falta un minister pa screening. Si, nos ta sinti ku nos tempo Pa trata e presupuesto ta hopi limitá. Nos kier, manera ku e voorzitter a primiti tambe, nos kier pa rònt di e fin di luna aki e parti di e presupuesto aki por kuminsá kana i pa nos ta importante pa kumpli ku esei. I nos komunidat ta pidiendo un gobièrnu nobo I pa e motibo ei tambe nos a palabrá ku gobernador ku nos ta kuminsá ku e nombrashon òf e huramentashon di e seis ministernan, manera ku mi a menshoná djabièrnè awo probablemente na e kas seremonial di gobernador. Ku Mike de Meza e ta bai ta bai buska otro minister, ta bai traha over otro minister, bai warda, kuantu tempu lo warda? Nos no ke antisipá riba esei, laga nos hiba e kombersashonnan kuné atrobe wak kuantu el a adelantá ku su kombersashonnan. Ta kere ku esei ta algu mas pa nos papia kunele ku nos hasi den prensa. Pero tin un plan B? Un otro kandidato alternativo? Laga nos papia ku e minister òf kandidat minister promé. Kon e nòmber di gabinete lo bira? Avp Futuro. Señora Kelly Cruz, como ta mira e desaroyo di locual tabata e screening di señor de Meza, toch no a opta pa draag over awe na e gobernador? No, bon, mi ta kere nos a papia varios bes hunto cu señor Eman tocante e proceso di screening. Nos tabata parti, mi ta kere ta parti di fraccion di e partido avp mes tabata candidatonan parlamentarionan cu tempo nan a inicia e proceso pa traha e ley aki. Despues el a wordo carga unanimamente tambe durante e aprobacion di e ley aki. Ultimo ora ami mes tabata den Staten caba. Mi ta kere ningun politico por ta contra di cu nos tin un ley cu e esencia cu e tin. Realidad ta tambe cu e ta nifica tambe cu tin mas cosnan ta wordo onderzocht tiki mas riguroso y a base di locual cu nos a ricibi nos tin cu tin biaha bo tin cu haci cierto afweging tambe. Aruba na e momento aki tin ya hopi ta wardando riba nos, no solamente presupuesto, Situacion cu Hulanda y bo tin cu realisa bo mes tambe cu Aruba ta cierto momento bo ta stagna no. Nos mester por continua y cu esey manera cu ley ta prescribi nos ta duna espacio na tur candidato cu a postula nan mes of a wordo pidi tambe pa por pasa den e proceso. Ley ta duna nan cierto tambe espacio y na caminda ya nos nos mester toch a tuma decision pasobra nos ta bisa no nos ta bay. Nos tin ku garantisá ku Aruba ta keda operá debido i ku esei nos a disidí pa sigui pa djabièrnè awor. Importante den esaki ta tambe ku lokual bo ta sinti den komunidat ta un nesesidat hopi grandi pa tin un gobernashon mas lihé posibel. Tur dia ku nos kana, tantu Gerlin ku mi, un komentario mas ku nos ta tende tur dia, ki dia, ki dia, ki dia. Ke men tin un nesesidat grandi pa Aruba konosé un kambio di direkshon, un kambio di direkshon pa kual e pueblo a vota dia seis di december y esey ta locual nos ta sinti cu ta nos responsabilidad primordial ta pa cumpli cu e necesidad aki cu tin den nos comunidad pa cuminsa cu animo di biaha pasobra cu Aruba ta den espera di nos. A ser menciona riba medionan social y otro medianan tambe un otro nomber pa gevolmachtige minister. Awor aki ta menciona toch señor Rene Baba Herdey. Toch e sentimentonan pa cambia di nomber si esaki ta en realidad? Locual nos a palabrá dentro di e palabracionnan entre e partidonan cu ta forma e gobierno cu e candidatonan cu nos ta presenta pa Hefmin en todo caso ta uno cu Señora Gerlin Cruz ta bai ta e minister di Koninkrijk Relaties y e minister di Koninkrijk Relaties tin hopi di haber cu e gevolmachtigde minister. E ta practicamente cay bao di Koninkrijk Relaties. Anto e ora ey bo tin cu zorg pa e ta un candidato cu ta carga e sosten tambe di e partner den coalicion. Locual pa nos naturalmente ta algo cu nos ta sinti cu ta importante pa tur hende por sostené tambe e gevolmachtigde minister. Nos ta tin confiansa den esun prome cu nos a draag voor, si nos no a draag voor. Persona hopi prepara, persona hopi dedica, sirbi e pais riba hopi nivel, pero finalmente e ta toch un palabracion cu a worde haci y nos kier pa e coalicion aki inicia tambe cumpliendo cu su palabracionnan, pasobra esey ta bay fortifica tambe e base y e fundeshi di e gobierno aki. No tin ningun otro mas reto den locual tabata e screening? Tende yen rumoresnan, pero na final e unico reto ta señor de Meza. Sí, y locual pa nos ta importante ta cu na e momentonan aki cu nos a finalise, cu nos comunidad por realisa cu e screening cu e candidatonan aki a pasa. Ta un pregunta grandi si esunnan cu ta saliendo awo lo por a pasa. Pero awe no ta dia pa haci politic, mi ta kere ta importante pa nos focus ariba E nesesidat ku tin den komunidat pa e gobernashon kuminsá mas lihe posibel. Esei ta un responsabilidat grandi ku nos tin i Aruba ta wardando riba esei. Danki. Kon hopi tempu lo ta responsabel pa warda riba señor de Meza? Nos ta den e proseso, nos ta kere ku nos ta huramentá e gobièrnu djabièrnè, e ora e gobièrnu por kuminsá i e ora ei ta kuestion di mira kon leu nos a yega. Kiko por kambia? E ta algu ku bo ta kambia? E ta un interpretashon robes di impuesto? Tin un espasio? Ta mira, mi ta imaginá bo ta bira un espasio. Mi ta kere ku ta importante pa nos no hiba e tipo di diskushonnan aki ku ta riba un persona asina publikamente. Ta e rèspèt tambe pa nos pa nos duna na e persona. Politiko ambtsdrager si, señor Eman. Si, si, korekto. Figura públiko ere. Korekto, korekto, korekto. Pa comprende si ta corecto, esey ke men cu e gevolmachtigde minister no ta cay bou di algemene zaken e ora ey. Esey ke men cu e ora ey e begroting tambe e ora ey lo tin cu cay bou di Koninkrijksrelaties of? No. Nos traha un lem nobo ainda no pa nos por realisa tur esaki y den e lem lo fiha precies con nos ta haci esey, pero en todo caso e peso di locual ta trata e trabounan cu tin cu haci pa medio di Arubahuis y Gevolmachtigde Minister, e peso grandi lo bini ariba e Ministerio di Koninkrijke Relaties. Señor Eman, como tercer bes como Prome Minister di pais Aruba, con con bo ta mira esaki awor aki? Cu un sentido di di gradicimento y honor grandi na nos comunidad. E dianan cu nos a perde mi ruman Annie net den e momentonan di formacion, e ta pone bo hopi pensa ariba e destino, ariba compromiso cu pais, historia y den e sentido ey e lo ta un cumplimento tambe cu locual e pueblo a bota p'e dia seis di december, pero e lo ta un cumplimento tambe cu un historia largo di generacionnan cu a bin pa sirbi e pais aki. Danki. Un di cambio ultimo dia pa un financiamento pa FCCA di basta miyon e no ta sinti cu gobierno saliente ta corta boso pia den salida aki no? Nos a ricibi e nota di cambio en berdad y awor aki nan den e proceso di tratamento di presupuesto mi ta kere tambe nos lo duna di conoce kico ta nos pensamento. Nos a tuma nota ya pa lunas caba cu e gabinete saliente eigenlijk ta haci diferente intento en berdad pa mara nan mes na decisionnan of mara Aruba na decisionnan. Ku ta mara eigenlijk e siguiente gabinete tambe su pianan of su mannan kon ku bo ke bis'é, pero e realidat ta ku mi ta kere nos mester ta responsabel i nos mester tin den politika respèt pa prosesonan. Por wèl i ta ku e proseso aki a tuma su tempu, pero mi ta kere tempu a wòrdu usá hopi responsabel i debido desde diesocho di febrüari un inisio di screeningsproces a a inisiá i awe inmiddels nos ta mas ku un luna despues I nan ta kaminda ku mi ta bisa tambe e preshon eifó tambe tabata hopi grandi. Sin embargo, mientras tanto dos partidonan aki tabata kompletamente aktivo bezig den preparashon pa e dia aki yega, pasobra tur kos eigenlijk tabata kla, solamente e screening tabata falta. Bisando esaki, bayendo bek riba e pregunta, mi ta haya tòg jammer e politika ku ta wòrdu hungá rònt di ful e proseso di formashon. Si nos papia di screening mes, ta hopi. Hopi insinuashon i insulto tawata tin ariba diferente kandidato. Mi ta wak hopi biaha ariba medionan sosial, mi ta bisa bo sa nos ta politiko, nos mester tin rèspèt pa otro, pero mas ku tur kos si mi wak awe tambe ya nos ta informashon vertrouwelijk, pero kon bunita e proseso eigenlijk por lo general a kana di screening, ta haya jammer ku esei ta e forma ku nos ke hiba politika awe. Nos mester tin rèspèt Pa esnan ku ta bai tuma un stap grandi e biaha aki, un biaha mas, algun di nan pa promé biaha, pa ta representante dje komunidat aki, ku ta tuma un responsabilidat asina grandi awor aki nan pa bai liderá e pais. I mi ta kere si ku ta hendenan sigur hopi kapabel. Mi sa nos a wak último durante di e entrega di e nòmbernan. Tur ta hurista. Den tur tin tur tin un titulo di hurista, tur tin un konosementu, un eksperiencia amplio no solamente den politica pero riba diferente area. Aruba tin mester esei awor akinan. Aruba tin mester di hendenan kapas i mas ku tur kos hendenan ku ta para tambe responsabel pa lokual ku nos a negosha p'e. Esei tambe ta hopi importante. No e no ta un akuerdo entre solamente a Futuro i avp, e ta un akuerdo ku pueblo. E ta un akuerdo ku awor aki nan nos kier bai kumpli ku kada punto di akshon ku nos a presentá na komunidat. Ku e ta bai tuma tempu sí, pasobra durante e rondanan di gespreknan ku nos tabata tin ku tur e organisashonnan, bo ta realisá ku manera nan ta bisa hopi kos a wòrdu lubidá, lagá un banda, no a duna atenshon. Ke men e ta tuma bo un tempu awor aki nan pa rekobrá e tempu ei bèk i pa despues ya bo sigui tambe atendé ku e retonan ku ta bai tin. Pero atrobe. Reto ta un kos, pero posibilidatnan i oportunidatnan ta lokual ku anos kier bai pone aksento riba dje. I esei nos ta wak kaba. E mensahe ku nos a manda pa kuminsá ku e proposishon di amienda den e presupuesto ya kaba ta un kambio, un switch inmenso di pensamentu ku si Aruba tin un tiki espasio finansiero e no e no ta espasio pa un gobièrnu bai gasta pa su mes. E ta un espasio ku bo ke duna bèk na e pueblo. Tin hopi impakto Finansiero i ekonómiko ku e pueblo aki a wanta último añanan i bo tin ku duna nan bèk. Mi ke men nos tur ta polítiko, nos a kana den komunidat, nos a wak kiko pueblo aki ta eksperensiando. Asina hopi nesesidat den diferente área. Mi ta bisa laga nos pone nos prioridatnan realmente na den nòmber di komunidat. I esei ta palabrashonnan ku nos a hasi. Un programa ekstenso di kasi shen página ku nos a entregá awe na gobernador i ku puro punto di akshon. Nos sa kiko ta e retonan. Nada di teksto bunita, nos ta bai hasi esaki. No, nos sa unda nos ta pará i kiko nos tin ku bai inisiá na hasi awor akinan. I Ku time frame? Ku time frame tambe. Vooral tin sierto aspekto vooral ku time frame. Tin kosnan ku ya bo ta idealisá ku bo lo ke hasi nan den sierto tempu òf término, pero bo mester ta realístiko tambe ku tin kosnan ku lo mester bai wòrdu reglá, atendí kuné, ku lo. Por ta ta tuma un tiki mas tempu ku bo ta spera. Pero mas ku tur kos mi ta kere gabinete aki ta ei pa sirbi komunidat realmente. Voorzitterschap pa Parlamento di Aruba? Bon, esei awor aki nan eventualmente e proseso lo mester inisiá momento ku si ta retirá nan lo mester bai inisiá den Parlamento pa un elekshon di un voorzitterschap nobo. Son djaweps djabièrnè ta trata presupuesto òf debí ku djabièrnè ta huramentashon ta para esaki? Awor aki nan nos ta sali fei kabinet pero tin un planifikashon pa lokual ku ta e fechanan den e kuater dianan benidero, tres dianan benidero eigenlik. Dus boso lo haya notifikashon, e ta bai pasa mi ta kere hopi lihé, huramentashon di miembronan di parlamento, huramentashon di un gabinete nobo, Dus tur esaki pero nos a ya kombersá esaki i palabrá kaba ku gobernador e tambe lo duna ya su kolaborashon di su banda. Mirando ku e ministerio di Koninkrijksrelaties ta un ministerio nobo, pero Relashonnan di Reino ta enserá diferente ministerio riba nan mes, manera edukashon, finansas, kon esaki boso a alineá esaki kaba? Sí, esei mes eigenlijk ta un motibo mes pakiko tambe nos a bisa nos tin ku sentralisá tur kos. Aruba a eksperensiá último añanan hopi desaroyo, vooral despues di lokual ku tabata en bèrdat akuerdonan ku a wòrdu firmá di e gabinete aktual ku Hulanda, entre otro pa ku supervishon finansiero. Esei a bin ku por ehèmpel un akuerdo pa lokual ku ta landspakket. Landspakket ta kana den diferente ministerio i ku tempo, A realisá tambe ku falta di kordinashon ta hasi tambe ku e trayekto aki tin biaha ta stagna of e no ta kana manera ku e ta wòrdu planifiká. Motibunan pakiko nos ta bisa no, si nos kier tambe kumpli ku lokual ku nos ta palabrá kuné òf nos tin ku hiba diálogonan, nos mester ta organisá i sentralisá tambe ariba lokual ku mester wòrdu hasí. Esei ta un di e motibunan pakiko nos ta bisa nos ta bai duna atenshon debido. Mi ke men nos no por deskartá e gabinete aki tin un responsabilidat hopi grandi awor aki nan den e próksimo simannan pa finalisá. Locual cu un otro gabinete ya caba a palabra cu Hulanda pa locual cu ta e aceptacion di e supervision financiero. Nan a cambia nomber varios biaha, nan a papia di diferente cambio di rijk, pero ta un Rijkswet e ta, esey ta locual cu Aruba a acorda y cu Aruba ainda no ta cumpli, al contrario Aruba ta pagando extra na interes cada aña of cada luna actualmente pa falta di cumplimento y esey tambe mi ta kere no ta responsabel pa pais Aruba. Djabièrnè asina ku kaba di huramentá ta kana bai direkshon LG Smith 76 pa take over ku polisha di bia. Bon, si, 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 si. Diferente bes mi tin ku bisa ku Minister Presidente Evelyn Wever-Croes ora nos a topa den momentonan sosial a bisa ku nan lo ta kla pa un overdracht i nos a kere esei ta hopi hopi importante. Pa clausura tambe importante pa nos bisa cu locual nos ta sinti den comunidad ta cu Aruba ta en espera di un gobierno cu lo mustra cu hechonan hopi rapido kico ta bay cambia den e bida di nos hendenan. P'esey por ehempel e amienda cu a pone 250 florin pa nos pensionadonan reduci e accijns riba gasolin ta esey ta e tipo di accionnan rapido cu e comunidad ta spera tambe riba dje cu ta mustra Ku esnan ku ta bai goberná Aruba awo a sinti, a mira, a skucha kiko ta biba den nos komunidat i no ta bai bisa ku ta bai forma komishon pa studia, pero rápidamente ta bai tuma e desishonnan pa hasi e diferensia pa nos komunidat i ku esei un kompromiso hopi grandi. Tin konfiansa ku ta hala e deadline di un di mei? Di un di mei ku nos Rijkswet? Si, si, si. Nos ta kere ku si. Pa lokual ta trata asi ta lega na Aruba, no? Pasobra bèrdat ta ku e ainda e ta den onderhandeling tambe den e technische commissie, ainda nan ta papiando riba dje. Dus, pero si ta seka na nos, nos ke bin kla kuné pasobra esei tambe ta trese un trankilidat bèk entre e relashonnan di Aruba ku Hulanda i tin efekto tambe riba e interes ku nos ta paga. I na e mesun momento nos ke kuminsá krea e klima positivo Ku un dia nos por sinta kombersá ku Hulanda ariba e nuebe shen miyon ku Aruba debe ku nos kier konvertí den un fondo di invershon ku Hulanda tambe ta konsiderá importante pa nos invertí den enseñansa, den infrastruktura, den kalidat di bida di nos hendenan. Tin hopi trabou ta wara nos. Nos kier a gradisí prensa tambe pa semper ta atake fio pa hasi nos e preguntanan. Tin biaha nos por a duna tur e informashon di biaha, tin bes nos mester a reservá un poko pasobra ku nos no tabata asina leu ainda, pero awe mi ta spera ku nos por a kompartí gran parti di lokual a wòrdu hasi, ku awe nos por tin un gabinete di djabièrnè awor. E promé shen dianan pa e shete shen frin nos por kuminsá konta desde djabièrnè awor? Bo por a kont'é di un luna pasá kaba ku nos a presentá e amienda, Brian. Ke nos tin un voorschot riba e shen dia. Danki. Esaki tabata sigur palabranan dje dos formador, cual ta señor Mike Eman como tambe señor Gerlin Cruz. Actual presidente di Parlamento di Aruba tambe, cual ta señora Gerlin Cruz, cual tambe menciona na e ocasion aki, cu den e caso aki ta bay tuma lugar, lo mester tuma lugar den e caso aki un eleccion tambe aya mes den Parlamento di Aruba p'e siguiente presidente pa loke ta trata Parlamento di Aruba. Den e siguiente tres dianan tin varios cos ta bay ta tumando lugar manera e formadornan mes a menciona pasobra pa djabièrnè awor nan lo ta en espera pa asina haci e huramentacion cu lo ta trata di e gabinete futuro avp, avp futuro. E nomber en cuestion ta esaki, e ta Gabinete futuro avp, avp futuro. Mas cu claro e ministernan a ser anuncia. Por a mira si, mi por a mira locual ta riba trata e papel Cu Prome Minister, e siguiente Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman ta ta dispone di dje. Ta ta mustra sigur señor Mike de Meza como Minister di Energia, Telecomunicatie, mi no ta sigur di e otro cartera tambe. Pero esaki lo wordo tuma te na momento cu su screening keda cla of bin un otro candidato, esaki lo wordo maneha pa e candidaat minister señor Arthur Dowers. Cu nos ta entrevista tambe cu awe nochi. Den Telenoticia nos ta bay tin mucho mas di e entrevista cu nos a hiba cu su persona. Mas temprano nos tabata tin entrevista tambe cu gevolmachtige esun nombra awor aki na e ocasion aki cu ta señor Rene Baba Herdey cu tambe awor aki ta pasa den e proceso di screening cu ta bay tuma su momento y despues esaki ta esun cu ta poni pa bira gevolmachtige minister. Tambe nos a hiba entrevista cu señor Wendrick Cicilia Ku tambe a wòrdu menshoná kuarte karteranan ku lo ta resortá bou di su persona. Sigur sintonisá Telenotisia awe nochi pa ocho or kaminda nos ta tin muchu mas di e entrevistanan aki i keda di sintonia di Telearuba den e siguiente dianan. Pasobra den momentonan aki Parlamento di Aruba lo bai konosé algun parlamentario nobo komo. tambe un presidente di parlamento nobo y como tambe e siguiente gabinete di pais Aruba. Hunto cu camarógrafo Gabriel German, ami ta Andrew Froelich, back pa studio.